Может, можно к фонарику? Мама, да, вот порядке отсюда. Со Аюбова Малика ю. Дукха жимачохь дуьйна схьа хӀума тега хаа, Ӏамо, и муха тоьгу хаа лууш яра со чӀогӀа. ТӀаккха и сайн Ӏама а дина, и болх сайн карабирзинчул тӀаьхьа, къаьсттина суна вай, къаьсттина вай нохчийн духар тега, и муха тоьгу техь, и муха хуьлу техь хаа лууша, дукха баккхийчу нахе хетта а хеттина ас вайн нохчийн духарш муха хилла, йоӀ духар, кӀентан духар муха хилла, дукха хӀумаш хаа хиъна, иштта тега йолаелла со. Иштта куколкашна тӀехь, дуьххьара куколкашна тӀехь тега, вай орнамент муха хилла, духарца мас хӀун хилла, шадерг хаа хиъна, иштта тега аса дуьххьара тӀе долийна хӀара куколкаш ду сан. ХӀара хӀора орнамента керахь куьйга еш, тӀетоьгуш, иштта ю, кӀади, массо а хӀума хьажа а хьожуш, подобрать а деш хӀоранна. Дечиг пондарш аса, сан жима ши ваша ву сан, и шиъ вай департамент оркестрехь ву и шиъ. ТӀаккха ас элира дечиг пондар аьлла. Ӏамабан безара, флейта Ӏамош ву и шиъ, вай зурма олу вай нохчийн маттахь цунах. И Ӏамабайта аьлла. ТӀаккха иза престижный яц боху шина вашо. ТӀаккха суна и хала хетта сайн вай нохчийн хӀумаш мелла а уьш кӀоргера дезаш йолуша. ТӀаккха ас боху и престижный яцахьара, яржана хир яра боху ас, уже массаьрга а дӀаяккха аьлла хетар долуш хӀумаш дара уьш боху ас. ТӀаккха дӀаладоьгӀча вай республикехь цхьаъ-шиъ бен дечиг пондарш беш корматалла йолуш ва а вац, говза ши стаг. ТӀаккха, делахь, иштта бин, шен куьйга бин гича хас бери самукъадайр дарий техь, марзлур дарий техь аьлла хетча, тӀаккха тхо иштта картонах яй доладели бераш царна иза. ТӀаккха шена-шена лаьа, шена-шена бан лаьа аьлла, иштта бераш, дукха бераш дина хӀара дечиг пондарш. ХӀинца хӀара бераш дина ду, мелла а сиркъонаш йолуш ду, ну, беро дина, шен куьйга дина ду-кх уьш. Тхо Черноречьехь именно хӀара дечиг пондарш беш стаг ву аьлла, цига даха, царна и цхьа жимма марздан, и хаздан, цу тӀе ойла яхийта дуй, дуьйладелла ца лелийта, вон ца лелийта, вайн кхин хӀумма а дац, вайн нохчийн чеченский инструмент ма яй. Цундела иштта долийна ду ас хӀара хӀума. Ледо ахь тхан бераш олу наноша хьа а догӀий. О, дечиг пондар, дечиг пондар, хӀун ю а ца хаьара тхуна а олий. Иштта долийна бу хӀара дечиг пондарш а оха. Дала мукъалахь иштта мелла а вай гӀиллакхаш, вай Ӏадаташ, вай дайша лелийна хӀумаш марздан суна сайна а дезна уьш, цундела суна иштта кхечарна а чӀогӀа марздан лаьара уьш берашна къаьсттина, хӀунда аьлча беро жимачохь хьалаьцнарг шаьш къандаллалц дӀа ма хьой и хӀума цунах.